Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Hidup Sehat Alami Tanpa Obat. Oke, baik, di kesempatan kali ini saya akan memberikan tips tentang manfaat jeruk nipis untuk mengatasi batuk kering. Oke ya, yang pertama kita siapkan jeruk nipis ya. Oke, siapkan jeruk nipis. Lalu yang kedua kita akan menggunakan air hangat dan madu. Oke, langsung saja ke caranya. Bagaimana caranya? Tonton terus video saya, jangan di skip. Oke, langsung saja kita ke caranya ya. Yang pertama kita iris-iris jeruk nipis dulu. Oke, jeruk nipisnya sudah saya iris ya. Lalu kita peras ya ke gelas. Kita ambil airnya. Gunakan ramuan ini ya secara rutin sebelum tidur. Insya Allah batuk kering akan sembuh dengan cara ini. Oke, ini air jeruk nipis ya. Lalu kita tambahkan 2 sendok madu, 2 sendok teh aja. Oke, madu. Kita tambahkan 2 sendok. Lalu setelah seperti ini kita kasih air hangat ya, jangan pakai air es. Oke, kita tambahkan air hangat terlebih dahulu ya. Kasih air hangat itu secukupnya saja, jangan terlalu banyak ya. Lalu kita aduk sampai merata. Gunakan 1 hari itu 1 kali saja ya, dan kalian bisa gunakan berulang-ulang kali, setiap hari ya 1 kali saja. Gunakan ini sebelum tidur ya. Sebelum tidur kalian minumlah secara rutin ramuan ini. Nah, oke, ramuan jeruk nipis untuk batuk kering sudah jadi. Ya, mungkin sampai di sini saja video dari saya. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Thank you, boy.